Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пурне те ӑшӑ салам. Эфирта юратнӑран. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ саламлӑ ҫырупа паллашар. Хисеплӗ редакци, эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ аттепе аннене, Патӑрьел районне кӗрекен Каншел ялӗнче пурӑнакан Анатолий Александровичпа Елена Васильевна Андреевсене 70 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Анне Елена Васильевна Аслӑ Арапуҫ ялӗнче утӑ уйӑхӗн 31-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Ашшӗсӗр тӑрса юлнӑскер хура-шурне нумай курнӑ. Шкул пӗтерсен Канашри медицина училищине вӗренме кӗнӗ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен анне Аслӑ Арапуҫ участок больницинче медсестрара вӑй хунӑ. Унӑн пархатарлӑ ӗҫне хаклӑ парнесемпе, хисеп хучӗсемпе пӗрре мар палӑртнӑ. Пирӗн атте Анатолий Александрович Каншел ялӗнче кӑрлач уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче пысӑк ҫемьере ҫуралнӑ. Шкул хыҫҫӑн водитель профессине алла илнӗ. Ҫар тивӗҫне пурнӑҫласа тӑван ене таврӑнсан Патӑрьелӗнчи сельхозтехника уйрӑмӗнче водитель пулса ӗҫленӗ. Каярахпа Аслӑ Арапуҫ ялӗнчи АТП пӗрлешӗвӗнче инженер-механикра вӑй хунӑ. 13 ҫул ял совет председателӗ пулса халӑхшӑн тӑрӑшнӑ. Ҫакӑнтанах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Аттепе анне пӗр-пӗринпе килӗштерсе, юратса 47 ҫул хушши пурнӑҫ ҫулӗпе утаҫҫӗ. Ҫак хушӑра виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсене вӗрентсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларас тесе ырми-канми тӑрӑшнӑ. Пурте ҫемье ҫавӑрса ача-пӑчаллӑ пулнӑ. Вӗсен халӗ сакӑр мӑнук. Ачисене яланах ӑшшӑн кӗтсе илеҫҫӗ. Анне сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ хатӗрлет. Атте мӑнукӗсемпе хӗпӗртесе хӑйӗн ӑсталӑхне, чун пуянлӑхне вӗсене пама тӑрӑшать. Аттепе анне пурри пурнӑҫ тӗрекӗ, нимӗнпе виҫейми телей. Ытарайми аттепе анне, эпир сире юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Сиртен хаклӑ ҫынсем урӑх ҫук тӗнчере. Пире савӑнтарса, хӑват парса тӑратӑр. Эпир сире юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сирӗн питре ялан савӑнӑҫ ялкӑштӑр. Малашне те иксӗр пӗрле пире хавхалантарса тата та нумай-нумай ҫул пурӑнар. Саламлаканӗсем хӗрӗпе икӗ ывӑлӗ, кӗрӳшӗпе кинӗсем, сакӑр мӑнукӗ, тӑхлачисемпе хӑтисем, йышлӑ тӑванӗсемпе ял-йыш. Атте-аннен ҫуралнӑ кунӗ салса чӗнет тӑван яла. Ачи-пӑчин хаваслӑ чунӗ киле вӗҫет саркайӑкла. Ҫырма юхать шанкӑр-шанкӑр, пире тӑван ҫӑлкуҫ тапи. Атте-аннен ҫуралнӑ кунӗ нихҫан ан пултӑр, ай юлашки. Атте-аннен ҫуралнӑ кунӗ нихҫан ан пултӑр, ай юлашки. Атте-аннен сӑваплӑ ячӗ таса вӑй-хал кӳрет ялан. Синкер ачалӑхӑн ҫуначӗ асран тухма пӗлмест нихҫан. Ҫырма юхать шанкӑр-шанкӑр, пиле тӑван ҫӑлкуҫ тапи. Атте-аннен ҫуралнӑ кунӗ нихҫан ан пултӑр, ай юлашки. Атте-аннен ҫуралнӑ кунӗ нихҫан ан пултӑр, ай юлашки. Турат ҫинче юрлать шӑнкӑрч, Яруҫала. хапхи. Пире хитре малашлӑх сунӗ, хуплупала пултран яшки. Ҫырма юхать шанкар-шанкар, киле таван ҫӑлкуҫ таппи. Атте-аннен ҫуралнӑ кунӗ нихҫан ан пултӑр ай юлашки. Атте-аннен ҫуралнӑ кунӗ нихҫан ан пултӑр ай юлашки. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа эпир сирӗнпеле тепре тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Пурне те юрату, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Чипер юлӑр!